Shonnan tur, bon tardi, bon tardi na Kòrsou. Permití mi un rato asina aki pa mi djis manda e programanan den WhatsApp. Nos ta live awe ku Suzy Römer. Mi ta reemplasá Nelson awe. Ta Nelson su programa awe, e programa aki ta den e oranan aki, pero awe mi ta reemplas'é pasobra e tin problema serio ku su konekshon di internet aya na Colombia. Bo ta den e programa Suzy na Tinu. Ban vota na Tinu, shonnan. Ban sa pa ki bo tin ku vota. Ban sa dikon bo tin ku vota. Ki ta e e e kondishonnan. Tur kos pa loke ta trata votamentu. Anto ban vota na Tinu. Ta p'esei e programa aki Suzy ta yuda bo bira mas na tinu posibel pa asina bo por sa kiko i kon bo tin ku vota. Suzy Camela Römer, number dos riba lista di Manpin. No ta deskonosí, nos tur sa ku funshonnan grandi el a ehersé pa komunidat, anto permití mi hinka mi pida personal aden, tur bia mi ta bisa e mes kos, ami ke p'e bin bèk komo minister. Ta un kos ku ami ta bisa tur bia, anke e programa aki awe no ta di mi, e ta di Nelson, mi ta djis remplas'é, Pero realmente ta un kos ku ami personalmente ta para p'e. Mi ke mira Suzy bèk komo minister. Enton mi tin sigur ku den e kombinashon di man-pen aki e lo e bini bèk komo minister próksimamente. Anto kisas, anke mi a tende ei nan mi bisa asina aki ku e aspirashon pa den parlamento tambe ta grandi serka dje. Unda ke ta mi ta asept'é bèk den kalkun funshon paso su konosementu Hopi hende ta bisa bo ke tin ku bai ku penshun, edatnan a yega, kiko? Ami no ke pa nos pèrdè e konosementu aki. Anto por sierto ta un di nan ku ta pasa konosementu over tambe pa esunnan mas hóben. Ke mi ke pa e ten un ratu mas huntu ku nos pa nos por sigui siña di dje. Ami tin algun hende ku mi ta bisa bo ta bia den programa, ami ta siña for nan, anto Susi ta un di nan, mi ta kere no ta deskonosí ku mi a yega bisa esaki kaba. Mi ta bolbe ripití, Mi t'ei awe pa reemplasá Nelson pasobra e tin problema serio ku su konekshon di internet. Esei ta pone ku Nelson no por t'ei awor aki ni den programa awor aki Suzy na Tino ni den próksimo programa debate. Esei tambe mi ta reemplas'é. Un djis ekipe. Laga mi yama bo menina Suzy. Suzy kon ta? Sí, bon tardi. Kon ta ku bo Javier, oyente tambe. Bon tardi, un placer pa t'ei atrobe. Lokual ku mi a bisa den introdukshon ta nada nobo pa bo, tòg? No, no, no. E ta bèrdat nos ta bai un elekshon pa Parlamento di Kòrsou i lo ta un honor pa por sirbi. Mi tin ku bisa hopi hende no ta konsiente kuantu kos un miembro di Parlamento por logra debí na e echo ku hopi parlamentario laga nos bisa no ta funshoná asina prominente. E ta para hopi bia na hasi pregunta na gobièrnu, kosnan Importante ta sosodé, ta apenas algun, mi por kita esei esnan ku si ta move, apenas algun ta hasi un intento pa pone e gobièrnu responsabilisá su mes. Ke men hende ta haña un impreshon di e órgano komo un órgano hopi lam. Gobernashon hende ta mira hopi mas direkto pasobra e mandatario laga nos bisa ehekutando proyektonan nan por mira e forsa di akshon mas tantu pero ami ta kere ku un parlamento kritiko un parlamento informá un parlamento ku ta kontrolá lo ta un kambio enorme pa nos gobernashon pasobra e sistema E ta mene nan ta bisa dualístiko, ke men e gobièrnu tin ku hasi su trabou, pero e parlamento tambe tin su hasi su trabou, i den nos kaso e parlamento ta hopi swak. Sí, esei ta bèrdat. Ami ta riska bisa mes ku den e parlamento aktual aki m'a siña un kos nobo, Susi. M'a siña ku parlamentonan ta claim logro ke men un parlamentario hasi un pregunta na un minister, E minister ehecuta e cos y ento e parlamento e parlamentario ta claime como un logro di dje como politico. Ami den pasado, den e binti pico añanan aki, mi ta kere nunca m'a mira e cos di tuma lugar den yu di rueda di prensa cu m'a sinta cu abo, por ehempel como minister of nunca m'a tende dje pida ey, pero ta un cos novo e ta pa ami den actual parlamento. Mi sa cu abo a ripará e coy. Sí, m'a ripará e kos ei i wak, mi ta ripará sierto kosnan manera e situashon rondó di nos demokrasia. Nos demokrasia ta gewoon den peliger, pero nos no ta realis'é. Laga mi ilustrá un ku un kos ku tur hende ta mira. Si bo kore den tráfiko na Kòrsou, bo sa ku e ta hopi mas peligroso ke mester ta. Kon bin bo sa? Paso bo ta mira hende ta pasa den lus kòrá, bo ta mira hende ta kore muchu duru. Si bo kore anochi, bo ta mira por ehemplo hendenan ta kore ku henter un diskotek pegá na e outo ku ta blend otro hende. Bo sa ku tin 10,000 desgrasia pa aña. Ke men bo ta mir'é realmente. Mesko ora bo kana den bario, mene awe mainta nos ta den bario, bo ta mira diferente parti di e bario kaminda aseranan ta yen mata, tin buraku den e asfalt, e infrastruktura di rooi, pero asta di riool ta laga di deseá. Habitantenan ta bisa bo tambe ke men ora e kosnan ta físiko, manera e bario òf e tráfiko, hende ta mir'é. Pero e mesun deterioro ku tin den e bario, ku tin den e tráfiko, e tin den e demokrasia. Anto por ilustrá esei, por ehemplo, no ta tene rueda di prensa mas. Esei ta nifiká ku Unda e ku ya para? goberna. Kon, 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 pero Susi, wak un ratu. Kon pais por a aseptá e kos aki? Ami, ami, ami komo hòmber den prensa, mi ta leu, pero mi no ta imaginá mi mes ku pais a aseptá e kos aki kuater aña largu. Kon bini? Pa mi bisa bo sinceramente ami tampoco no ta comprende, pasobra tempo ami ta den gobernacion cu señor Rhuggenaath, e tabata prome minister, mi ta corda door cu nos tin hopi media, anto a bin cu un regla cu cada media ta haña chance di haci dos pregunta riba e topico di e rueda di prensa. Esey a trece henter un discusion, hasta cartanan a bay Tweede Kamer na Hulanda, Caminda a bisa cu e gobierno no ta democratico. Awor e gobierno ta ni tene rueda di prensa, pero ami no a mira ni un protest cu gobierno mester a manda hende sinta cu prensa, locual a sosode den nos tempo, apenas un cuatro, cinco aña pasa. Pero ami a yega na e conclusion cu hendenan tin miedo, pasobra si bo mira cu un locutor local popular na su radio pasobra e ta papia cuestion di independencia, pasobra contrincantenan politico por papia n'e radio, el a cumpra esey cu un vacacion no pidi, ke men eigenlijk un schorsing camufla. Bo ta mira cu ora cu un persona ta no ta bai di acuerdo cu maneho, mi ta duna ehempel, por ehemplo e señora di Bethesda, e ta e no ta di acuerdo cu un cos cu e minister ta bisa, ta lastra ta lastr'é. Mesco cu a lastra ontvanger, a lastra inspector, calke ciudadano cu bin cu un idea, un pensamento cu no ta cuadra cu e pensamento di esnan na mando, e por conta cu binti trinta hende ta atak'é pa mata. Ke me mata figurativamente. Anto esei a trese un ambiente, segun mi, di sierto temor, di temor pa represaya. Anto esei mes ta loke ta kibra e demokrasia. Sí. Pero e kos aki, e kos aki ta un algo ku ta tipifiká por ta sierto gobernashon, pasobra no lubidá ku un tempu ta tin intento pa para, pa para elekshon, ta tin, ta tin mas kosnan ku por ta ta, laga mi bisa, atentado kontra di nos demokrasia, Susi. Sí, wak, nos tur ta kòrda dia gobièrnu Schotte a kai, a dura henter un dia promé ku e gobièrnu a sali fe fòrti, nan a alegá asta ku tini golpe de estado, mi ta kòrda prensa di fe Venezuela ku Colombia mes a yama mi ku mi a splika nan tini un golpe de estado, ta e mayoria gobièrnu a perde. Pero nos a bai hasta internacionalmente como si fuera ta tin un golpe de estado. Nos por corda tambe ora cu gabinete Koeiman a cay cu a yama eleccion, tambe a bin un intento pa para e eleccion. Anto esey ta un medida general di Reino mester a drenta via gouverneur pa laga e eleccion ey sigui. Nos ta corda ta tin protestanan masal den Marchena, pueblo a join cu sindicatonan, cu cu hendenan di mundo comercial, tur hende a join pasobra wak bay un eleccion no ta nada mas ni menos cu bay e pueblo bek. Ke men un gobierno a cay, awor otronan ta pretende di forma, ora bo bay wak nan cantidad di voto, nan cantidad di voto no ta ni un tercera parti di e pueblo cu a bay vota, ta tur motibo pa bo bisa e pueblo cua gobierno bo ke. Anto e pueblo a skohe e ora ei ku a forma un gobièrnu nobo. Ke men bo ta mira intentonan serio kada bes pa no kumpli ku reglanan di demokrasia. Awor aki por ehemplo no tin transparensia. Niun hende sa kon a para presis ku refineria, a bin ku un two-base, kiko ta presis, kiko ta kome bebe, ami lo no por Pero bisa. parlamento no mester hasi su trabou i nan hasi pregunta pasobra koe mi ta puntra mi mes kon por ta posibel. Es mas, mi ta kohe un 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 scenario un rato. M'a mira ora ku ta tin sakamento di stekker ku si ku no ku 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 lo mester a bai kandidato pa bira minister ku si ku no. MFK tabata tin un reunion e anochi na nan sede. Prensa a bai saka MFK einan. Ami, si ami tabatin nan komo prensa, n'e momento lo bo bis'é, Señor Pisas, komo ku nos no ta ña bo laga mi puntra bo mesora e asuntu di two base. Kiko e kos aki ta presis? Pasobra a invitá prensa pa bin sinta wak firmamentu, bin sinta wak un show, prensa no ta haña chèns. Mi, ami, Don Susi, mi ta kere bo konosé mi nanan sintá den sala. Mi haña chèns i mi no ta keda sin bota den e buraku ei. Mester bai. Tin un kos ku nos ta hasiendo robes e ora, tòg? Parlamento tambe meskos, Parlamento mester manda un karta, hasi pregunta, kiko tu beis ta enserá konkretamente? Wak, eigenlijk nos mester un presidente di Parlamento ku ta hasi su trabou. E presidente di Parlamento e tin un funshon ku mester para mas neutral. Nos por kohe e ehèmpel kon e ta por ehemplo na Hulanda. Ta nifiká ku ora oposishon òf koalishon pidi reunion, bo mester yama e reunion den e tempu stipulá pa bo reglamentu di orden. Si ministernan no ta kontestá, bo mester manda e preguntanan atrobe pa ministernan, bisa nan ku si boso no ta kontestá, nos ta ban wak den parlamento ki medida nos ta tuma. Pasobra e parlamentario e ta hasi su preguntanan ta pa e haña informashon òf pa e eksponé algu ku no ta bon. Un di dos. Awor, si bo no ta kontest'é, eigenlijk e no por hasi su trabou bon. Pero e tambe mester insistí. E mester keda repití e pregunta, laga nos bisa kada luna hasi e pregunta di nobo pa pueblo bira konsiente, pasobra bo ta trahando pa un pueblo. Anto awor aki e pueblo ta mira ku, por ehemplo, tabata tin un reunion riba Caribbean Petroleum Company ei ku lo mester a tuma refineria, loga a resulta ku nan a falsifiká papel. Na e momento ku minister president tabata den parlamento el a defendé nan, asta akusá un miembro di Staten ke ta pone e deal na peliger. Anto a resulta despues ku e hende nei simplemente a falsifiká papel. Nos tabata tin tankinan yen na Bullenbaai, nunka un bin un splikashon bon Kiko a sosodé ku e zeta ku ta den e tankinan siendo ku nos komo pueblo por wòrdu tené responsabel si nos gobièrnu faya pasobra tin ku paga ta nos sèn di belasting ta paga. Asina mi por keda ku masha hopi ehèmpel riba refineria so kaba Oryx. Di repente Oryx ta bisa nan ta wanta ku invershon. Global, kon a para ku Global? Tabata kera eigenlijk primi Aqualectra den un deal ku lo a subi nos prijs di awa ku koriente. Mi sa ku bo ta kòrda. Anto tur e kos ei ta keda misterionan intransparente pasobra simplemente no tin rueda di prensa, no Prensa no ta sufisiente krítiko pa keda hasi su preguntanan, un parlamento ku no ta funshoná, asta al reves, dos parlamentario ku sí tabata hasi pregunta un tiki krítiko a bisa ta konfia nan, ta kibra relashon ku nan, ke men Ami no ta mira dikon nos pueblo no ta komprondé ku no ta un sistema di goberná. Gobernashon ta un kos transparente ta, ta un kos serio e ta, anto ku bo mester responsabilisá, anto ku otronan tin krítika no ta nada, pasobra krítika mester yuda bo krese. Ta asina bo mester mira krítika, ki mi a lubidá, kiko mi por hasi mihó. No mir'el komo algu enemistoso. Mir'el komo Ami, algu pa ami bo ta mir'é masha krese. simpel mes, no? Ami, si mi tabata na Kòrsou den momentonan aki, lo mi a bai jump in nan ku ta wòrdu organisá tur e fiestanan i kaminda mi sa ku mi ta haña nos mandatarionan, mi ta kuminsá un entrevista ku nan riba jump in, riba gezelligheid, riba lista, anto nos ta kana yega na e kontenido ku pueblo ke sa. Anto esei ta bira parti di e notisia al final. Mi ta komprendé Sí, dikon wak. prensa no ta hasié. Mi tampoko. I wak, bo ta menshoná jump in. Mi ke men ta bin ku jump in. Nos no ta realisá nos mes ku ta paga mas ku 300.000 heldu pa un 4.000 hende por bai un jump in. Anto nos no ta realisá ku e sèn ei a sali for di nos sèn, nos ku ta traha, ku ta paga belasting. Ta e sèn ku nos ta paga na belasting ei e gobièrnu ta kue pa kumpra pa un grupo, su trahadónan, e ta kue pa e kumpra karchi seka, laga nos bisa un par di grupo ku a forma nan mes den unu, e ta kumpra karchi seka nan. Ke men tur e gruponan ku no ta parti di e grupo spesial ei a kai afó, no haña niun asistensia, anto e tur hende ku no ta traha pa gobièrnu tambe a kai afó. Pero e sènnan ta sèn di tur tur hende ku ta paga belasting. Anto bo ta puntra bo mes tin ora bon, ma ta kiko mas mi mester splika pa splika ku no ta manera si ami ta doño di mi kantor di abogado, mi kumpra karchi pa mi trahadónan, m'a kumpr'é for di mi sèn, for loke tabata mi ganashi ku ami a trap'é. Pero un sèn di belasting no ta sèn di un hende, ta sèn di tur hende. Ke men ora bo ta pensa pa bo hasi un gracia ku pueblo, ku ami ta masha pro pa hasi un gracia, bo tin ku hasié di un manera ku e mayoria por disfruta di dje. Korekto, korekto, korekto. Awor ami a mira bai mente tuma mente un kos di jump in na na ministerionan ku ami no ta komprende ke kos aki den otro, ami ta pone mi mes unda riba presupuesto tin pará e sènnan ku ta usa pa e tipo di aktividatnan aki. Bisa mi unda nos por hañ'é bèk, pasobra mi a komprendé di un hende ku ta yen mer kòsten riba presupuesto. Esaki ta kuadra bo? Por sa algu di ko'i? No, ami sa ki ta meerkosten, mi no konosé e palabra, pero Mer, mi sa. Meerkosten. Ah, meerkosten. Sí. Wak, e punto di meerkosten, nan lo mester bin ku nota di kambio, ante nota di kambio ei lo bin despues elekshon. Ke men, ami no tin un idea ku ta tur e sèn ku eigenlijk nos tin pa biba, laga nos bisa aprel bai ariba ta wòrdu usá awor aki. Minister ta bisa manera el a haña masha hopi sèn, pero ami ta komprondé dikon ta ser un instituto manera Brakapoti ku muchanan por haña un chèns den bida si ta hopi sèn tin. Ke men e maneranan di gasta sèn pa mi ta kompletamente kontradiktorio pasobra pa mi organisá un jump in ku regalo pa 4.000 trahadó anto aya banda mi ta diskulpa mi ta sera un instituto di edukashon formashon di nos hendenan ami no ta komprondé. Sigur si mi mira kon nos hóbennan ta bringa na banda ku rai skol, no un skol, diferente skol, e agresividat. Si mi mira ayera nan ta pasa di un fiesta ku tabata tin kon un par di dama ta bringa eifó ku otro, despues tin tiru ta kai den e lugá. Anto bo mester realisá ku bo ta den un agreshon enorme i ku bo fondonan ta mihó dirigí pa bo yuda bo hendenan pa evitá e tipo di kosnan aki. Korekto, korekto. Ban, ban, ami, ami tambe ta keda hopi straña den koki. Mi ke, mi ke bai bèk ne e punto di demokrasia un ratu bèk ne Susi. 3 miar aprobá sin pasa konseho di minister e eksonerashon den e kaso aki. Ki ta bo opinion riba dje? Bon, ami opinion ta ku e no tin base legal. El a pasobra eigenlijk gobièrnu, tur loke un gobièrnu hasi, bo e mester ta pone den lei ku bo por hasié. Segun siudadano ta nèt al robes. Tur loke ku lei no ta prohibí, bo tin mag e hasi. Ke men, nos mester komprendé ku gobièrnu su aktuashon ta basá riba lei. Den e kaso aki, E aktuashon no ta basá riba lei, es mas, mi tin den mi poder e desishon di Konseho di Minister ku a bisa pa bini ku loke nan ta yama un limpiesa di e sistema ku lo a kosta 1.2 miyoar, pero mester bin un maneho. Mas lat bo ta mira riba e desishon ku Minister di Finansas a kambia e desishon i e lokual ku el a hasi, ku bo mira kiko ta, e ta un eksonorashon. Ta p'esei tin tres sentensia di wes ku a bisa ku tur hende tin derechi di haña eksonerashon di nan belasting di 2017 bai abou. Anto ya, einan awor aki m'a komprondé ku e Prokurador General na Hoge Raad tin intenshon di bai. Puntra e korte mas altu den nos sistema si e ta haña ku e kos aki por si òf nò. Ministerio Públiko a bisa ku nan tin un investigashon di echos ke men nan tambe ta bezig ta wak si e kos aki ta legal si òf nò. Pero pa bo eksonorá 3000 miyon siendo ku bo por a haña maske ta 1000 miyon di dje, ta un kos hopi straño. Anto si bo bai wak awor aki atrobe segun CFT, e Komishon pa Supervishon Finansiero, ya kaba den e kuater añanan ka pasa, nos a bolbe yega ku tin manera un tres punto tantu miyon eyfo ku no a wòrdu kobrá, dus den e último gobernashon aki. Sí. Bo sa kiko tambe a hala mi atenshon último dianan aki, despues mi mira e akshon di sindikatonan. Anto mi a puntra pasá, mi a buska pasá ta kon ta pará ku reunion entre gobièrnu i dono di trabou ku sindikatonan. Probablemente kos aki tambe a para pa algun tempu. Si ami a komprondé ku no tin reunion, partidonan no ta sintando huntu, sindikatonan ta reklamá tambe, GOA no ta tuma lugá manera e mester ta. Ke men atrobe bo ta mira no tin komunikashon ku ni ku pueblo, ni ku e gruponan, ni via medianan ku ta traha nan trabou. Ta p'esei, por ehemplo, nos a bisa mester ban ankra e kosnan aki den lei. Ke men, por ehemplo, bo ke atendé ku bario, laga nos bin ku un konseho di bario, nos a pasa parti Kòrsou den sinku sektor, organisá e barionan, ku e bario mes tin un bos den loke ta bo ta hasi. Mi por duna un ehèmpel, por ehemplo, si bo ke drecha e kaminda na Mahuma, ku ta kore drenta Mahuma, kisas ora bo papia ku e bario, e bario ta bisa bo nò, mi ta preferá bo drenta drecha e kaminda ku ta pasa patras, pasobra e ora ei nos por Splits eigenlijk e tráfiko mas mihó, nos ta yega nos kas mas lihe òf nos ta yega trabou mas lihe. Ke men, nos ta haña ku mester ankra den lei e manera ku bo ta duna e habitantenan di Kòrsou un bos den nan propio gobernashon. Sí. Awor mi ke bai den den rekta final aki nanan e parti di parlamentario hulandes ka a bisa algo resientemente ultimo aki riba Kòrsou. Indicando cu locual cu Pisas ta bisa ey no ta cuadra, mi bisa cu nos ta broma cu tur cos ta canando bon, esey no ta e caso, y cu nos ta cumpli cu e pakete di landspakket cu nos tin cu Hulanda. Mi ta imagina cu bo a tuma nota di e declaracionnan aki, ki ta bo opinion riba dje? Bon, ami a sali promé ku e parlamentario hulandes ei, m'a sali i m'a bisa ku lokual ku señor Pisas ta bisa no ta kuadra, pasobra ora bo bai riba esai di Tweede Kamer, bo ta haña e informashon, anto bo por mira unda kada medida ta pará. Ke men, nos na Kòrsou no ta haña niun informashon, pero hopi bia ami ta hasi gewoon uso di e website di Tweede Kamer ora ku ta konserní nos, pa mi haña informashon riba nos, ku ta un bèrgwensa, pasobra mi mester pone den mi mes komunidat. I simplemente loke a wòrdu bisá no ta bèrdat. Nos tin hopi punto ku nos a kai atras, ku no ta reglá, anto eigenlijk bo ta mira tambe ku den transkurso di tempu nan a duna Hulanda mas i mas dede den nos gobernashon. Anto e tipo di kosnan ei nan ta keda skondí komo ku no tin e ruedanan di prensa. Pasobra si bo tin dos tres periodista mes ku ta sigui un tópiko, por ta tópikonan diferente, imaginá bo un periodista ku ta sigui e tópiko landspakket, e si ta mira ku loke ku ta bisa no ta klòp, anto e ta bai hasi su preguntanan Durante un rueda di prensa ta bisa minister president gewoon mira aki mi tin e documento mi dilanti tal cos ta worde bisa como ta splica e cosi pero awor aki e pueblo no sa mes ta tapa e pueblo cu fiesta tur ora mi ta corda e cantica di Ching Behilia caminda ta bisa sigui fiesta sigui baila. Anto ora e bus yega un kaminda ku bo no ta tel, e ora ei bo ta lanta. E kantika yama Zakinza, nos google, nos ta hañ'é. Skuch'é bon, pasobra te esei ta pasando ku Kòrsou i Chin Behilia a atvertí nos hopi aña pasá kaba di drenta e kaminda di fiesta ku jumping, ke tipo e kos den so. Sí, sí. Esei ta bèrdat. Mi ta spera ku nos nos realisá anto bin bei un tiki na tempu no. Mi ta te hasta riska bisa bo Susi, ayer mi ku hende ta papia, nos ta bai drenta kuaresma un bes aki. E hende aki ta bisa mi, ta meskos ku mi, no? Nos ta para aki nana, ya nos ta pensando mas leu ta bai kaba. Kon nos ta bai hasi ku e asuntu di kuaresma aki ku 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 fiestanan di kampaña, ku partimentu di alkohòl den kampaña? Segun ami e pais no kustumbrá ku e kos ei. Wak, nos ta den un era di un sorte kampaña ku pais no a kustumbrá, kaminda gobièrnu ta usa propagandanan ku mester ta informashonnan di gobièrnu, el a hasi nan propagandanan di su ministernan ta brua kontinuamente dor di otro. Ki ora un kos laga nos bisa ta skibi gewoon ministernan di tal i tal partido lo ta den bario, esei ta ok, pero ta inke den e bachi formal di gobernashon. Ke men, por ehemplo, ta menshoná e ministerio, e ministerio ta bai e kaminda, anto plus ta bisa ku ta minister di tal partido. Anto asina i ta sigui i bo ta ami ta haña un deterioro Hopi serio, pasobra na un momento dado e pueblo no por tene mas fe otro kiko ta informacion serio di gobierno y kiko ta, laga nos bisa, puntonan politico, opinionnan politico. Anto mi ta kere ke esey mester por si, ke men ami ta haña loke ta sosodiendo Hopi serio y mi por garantisa bo si nos haña e confiansa, y mi ta sali for dje punto di bista ei, di pueblo, lo bin un gobernacion hopi serio, lo cuminsa inmediatamente cu ruedanan di prensa, nos lo considera critica como algo pa nos crece riba dje, lo introduci bek dies minuut cu Minister President, I nos lo sòru pa un presidente di parlamento ku ta yama reunionnan i ta pone e ministernan bin reunion, pasobra si bo no ta bin reunion, e ora ei e parlamento mester tuma un posishon kontra dje minister ei. Anto mi ta kere, un ta bai ku bo ta den koalishon òf no koalishon, bo tin ku pone parlamento funshoná, pasobra sino henter bo sistema ta kai atras. Ami, ami kos, segun mi, el a bira un trend na Kòrsou, Minister ta manda bisa un presidente di parlamento ku e no tin tempu pa reunion. Ta tin kaso te hasta ku minister bisa e no por bin reunion pasobra tin bai afó. Ami no ta komprendé kon e kos ta funshoná na Kòrsou mas. Ami tampoko no ta komprendé pasobra wak mi por komprendé ku ora bo yama e minister e bisa bo e susé bo ta pone djaluna pero mi tin un biahe mi mester topa minister Schoof, mi ta bek djarason, bo ta bisa ok, nos por pone djabièrnè, ke men mi no ta bisa ku bo ta bira kompletamente infleksibel. Pero e mester por ta ku dentro un término di un pa dos siman e reunion por tuma lugá ku a keda pidí pa Parlamento. Pasobra si no e eshunan ta pèrdè nan, laga nos bisa nos ta biba di un eshu pa eshu, ke men e eshu ta pèrdè su importansia tambe. Dus na mi opinion Un presidente di parlamento mester sòru pa e agenda di e parlamento ei kana. E no por laga ku ta, por ehemplo, a dura mas ku un aña pa un minister bai bèk un reunion di skòrs. E kos ei gewoon no ta akseptabel. Un hende ta bisa mi ki nanan, pa no sera ku esaki, kisas pa kambia e sistema di komo ta drenta parlamento, partido man a purbe un tempu, esun ku mas voto na sekuensia ta drenta, anto e kisas esaki demokratikamente lo lo ta posibel pa hasiele, asina bo ta evitá ku tantu kabei boto den parlamento manera nos tin último añanan aki. Nos ta mira hendenan ku sesenta i piko, ku sinkuenta i piko voto ta drenta parlamento. E kos aki ta posibel? No riba e lei aktual, riba e lei aktual òf bo por saka bo mes, bo mes asiento, òf bo por haña un asiento di preferensia, laga nos bisa bo tin mitar di e kandidat ku mester pa un asiento plus un tiki mas, si no ta sekuensia di lista. Anto eri un dje puntonan, nos ke bin ku un komishon estatal, pero un dje puntonan ku nos a pone riba agenda pa diskutí ku pueblo tambe ta ku nos ta pensa ku lo ta mas mihó ku e hende ku haña mas voto ta bai den parlamento, pasobra esei ta duna e hende tambe un empuhe pa e hasi e trabou manera debe de ser. No ta di kab'é boto dje lider polítiko e ta drenta, pero e ta drenta e ora ei a base di su mes forsa I bo por asta pensa den tempu riba un sistema di distrikto, kaminda bo ta parti Kòrsou den un kandidat di distrikto, e kandidatonan mester kore kampaña pa bo yega e ora ei den parlamento. Pasobra e ora ei e barionan ei por tene bo, laga nos bisa, n'e agenda ku bo a palabrá ku nan. Anto e ta un punto ku mester keda diskutí, un ta un partido so ta. disidí, pero e sistema manera nos demokrasia ta organisá awor aki no ta duna niun hende satisfakshon. Por ehemplo, un pueblo por buska 5000 firma mes, ku ta mas ku un asiento, pero parlamento no ta obligá pa pone e punto riba agenda. Na Hulanda sí ta asina. Un sierto porsentahe firma, komo parlamento bo ta obligá di tuma e punto riba agenda i yega na un posishon riba dje. I ami ta kere a bira tempu pa nos hasi kos nei, ta p'esei nos a bin ku e konseho di bario tambe, kaminda e bario direktamente tin influensia den, ok, ta ban drecha bario aki, por ehemplo, kiko nos ta ban hasi promé, kiko nos ta organisá. Imaginá bo, por traha un parke, por ta tin hopi mucha bo ta traha un parke di hunga, pero por ta ta hende grandi tin, nan ta bisa bo no, traha un parke ku su mesanan di dominó, ku sombra, pasobra nos ta sinta mas, ke men si bo no ta pone bo rea na e bario, anto e Kòrsou ta keda menetá ku barionan kompletamente deskuidá, tin hende ta rabia ora mi bis'é, pero nos tur ta den bario dianan aki tòg, nos ta mira ku e loke ku mi ta bisa ei, e habitante mes por konfirmá kuantu bario tini ku kamindanan shushi, riol ta kore habrí, roi ta shushi, lus no ta traha nochi, ke men mester mester huntu ku e hendenan di bario por medio di un konseho di bario planifiká kon nos ta biba na Kòrsou aki muchu mas mihó. Susi, na mi abu danki. Mi ta spera otro siman Un ku Dios placer. ke Nelson mes lo tei pa por kontinuá den e programa aki. Un bes mas shona mas reemplacé awe pasobra tin problema tékniko. Susi tei otro siman bèk 2 or di mèrdia huntu ku Nelson den programa Susi na Tino. Sí. Susi, danki. Danki, un saludo na Nelson, te otro siman i na nos oyentenan, nos Facebook vidientenan tambe. Un felis tardi. Ok, danki. Chao. Chao. So dan ami ta sign off awor aki, mi ta switch bai den estudio di debate i nan mi ta bai hasi debate tambe pa reemplasá Nelson ku señora Rutmira Ladmoni Cecilia. Mi ta bai kon bai. Chao.